kedobom atum akhei longri aphan chinghon he pu neli pudamde, chinghonlo alanglitum ta. Sitame dak lam aphar dolang. Kachinghon pu along ta dolang mati di, aphar dolang neli theklong bake. Aphar ke phar dam lahelo ho. Jongsi party pen anparta khei themulang pu akamatha do pu asonte. Do pu asonte det longri aphan kachesong atum along ke khamkhe tunte detji apotlo. Ho-or si kepidunji apotlo. Ma tangte alanglitum ingsai se aphrang aphrang, sor se aphrang aphrang isi kamatha doji. Ilitum angbong lam kelam phong do. Ilitum angbong kachetonte alam rat aphan paklang tangte rat aning dukdetji pu ke matha-i apotlo. Si non ke rat aphan kelang plotlo. Aning oiji atum oinon, BJP dunji atum dunnon, sangji atum sang-oi. Sita netum ke lak pima matha lahai klemvek pu abang lo non abang ke. Pulo tangte rat aphan kachinghon, longri aphan kachinghon, det aphan kachinghon abang ke, ko-an ma kenangji abang ke, hala an abang ke ledamde chetlang pusi neli puji. Dolo avepin pu kali do, athe ledamde chetlang. Athe nanglitum abang ke rat aning ke-oi pen anparte nanglitum la methang kamathatang alam si lasi thelang pusi nangtum sot longlo kente. Rat aning ke-oi ke lake pe-oi nang. Ta nelitum pima mathatang lasi dokthipji pusi nangtum matha rong kente. Lasi det longri khei aphan kachematha asap akelele dolang pusi neli ahin pen puji. Lapen, non amat abang nelitum kachingvai paket kelang. Lapen nelitum chatai ta paklang kedalang apotsi alangli ahin pen nangdunji nangdunde alam ason ke non amat ke avelang. Setame ethe alam abang klardaklo. Ongdung atum abang ke haladak le dose do pakejoilo. Athe keklem kedam hala aning aling pai pen aning aklong pen ajakong ke averlo. Athe aning ingsamse-etlo ke. Kimi kechok, kechokche alam ke pharlong thailo, chechar thai aklong chechar thailo. Amatsi non abang ke haladak kedolang atum anta bang pho throk pen anpar atum an abang ke haladak dolang sita lake kai ajakong kai ateng keklem thekthelo labang neli than dak theklo. Lapen anparta me mo nelitum ahin pen ning kethe paklang ponthek. Lapen alangtum akithir atovar paklang ponthek pulo tangte nangchetodunji pu laso ning kethe abang do. Lahelo. Kalang, ahok pen lamlo. Neli mo heta thanlo, muthe neli atomo abang pudamdelo pu pusi, pinpur damdelo. 2022 aningkan neli jail jangchok pen. Neli ha arlo si dolang de, hong nangbar pen lam keklang kali. Neli ha arlo si dolang, neli thom angbong pen ke hong kelam keklang, klangphitlo. Case kachonghu pen kechenglo. Jail arlo ok ansi kecho tangho lahai alam ke lake. Rat atum ne lin den no. Hadak an kimi cholong pen jongsi hong atum aning duk rong pulo tangte lake. Hadak ke an kithulok tong chonai pulo tong amat thaloma kopilo si indalo. Seta 2022 aningkan pen ke lam ki nangklang, nangklang, nangklanglo. Hala sorni pen ke memepinlo. Lapu kopine ri chot pachom pacham pine le do pusita lake hala aning aklong pen kai teng kalilo lake hala amek abang cheparam pame medelo. Lasi nangkesori puke halaso ahut penlo. Nangli pu alam ahoklo. Halaso ahut penlo. La lam keklanglo pu pen ke chiklo jon pho throk aphi pen abang ke sor nangpo pu alam ke chingki chingvai bomlo. Sitame neli pini ta rat aphan chorong tung, rat atum nangkarjapdun thip ajoine, rat atum archak nangkipidun ajoine laphan sorphlotlo tangte, rat atum aning oiji, rat atum aning thiji pu pusi nang sorai he chot le hok ke thi. Jongsi rat nangarjapji pu asonte minute isi angbong si nang soret tu. Sitame pini dak an 2022 pen 26 an nangkangthang ke lake rat atum nangkarjap ajoinelo. Non abang ke 26 an ke nang sorphlot hai jada abang ke hala vote ta chiru-etlo, amatsi ha pemaning pemanang kotong amat hane pini non abang ke nang sorphlotlo. Seta nelitum ahin pen ning chepabibe, rat do pu abang nelitum ning, nelitum ahin pen ke ning kethe do. Lasi non, isi rat aphan kachiningri kangtung lalo. Nelitum abang ke chatai paklangpo, labangso chatai along rat atum chetodun vek nangji pusi neli matha. Athe kangsai ajakong ilitum nangdun nangji. Kangsai ajakong ave pulo tangte mo non aphi ke akeme kechok ke matha hai abang avedetji. Athe chingvai-et pen party angbong kachetonte alam ta rat along paklangdet sita rat atum aning oi-e pulo tangte lake mo aphi ta paklang bompo mati lake. Lasonsi paklangverpo lake, lam kepaklangverpo. Sita rat atum jongsi ingsai pame, komat mat ma la chingvai-et pen lason song angbong chetonte alam rat along vandet. Laphan ke itum ke ning samse pu chepaklang theklo pulotangte mo aphi kepaklang hai abang avelo son ke. Jo lasi nelitum abang ke song isi angbong kachartheng, song isi angbong lapuson kachekhamkhe abang avedet nangji pu kamatha atumlo apotsi, rat atum nangchetodun nangji pusi nelitum ahin pen abang choningrilo. Lapen non chatai kimi kapaklangji aphan abang ke pini kejongjedet athe abang ke nelitum hangpet lang Karbi Anglong adangpi a constituency tin pen nelitum hangji, lapen kaprek kaprek asong along itum ning isi ingthin isi kacheton laso like minded atum pen itum chehang chephasi labang chatai kimi kimji.